Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑватӑ сехетре 35 проект пӑхса тухрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем стратегиллӗ сессие пухӑнчӗҫ. Ҫур сехетре 80 процент таран хӑват парать. М7 трасса ҫинче электромобильсем валли станци хута кайрӗ. 620 сехет пӗлӳ илеҫҫӗ. Тюменре воин центрӑн инструкторӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Электромобильпе ҫӳрекенсемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. М7 трассӑн 620-мӗш ҫухрӑмӗнче ҫӗнӗ станци хута кайрӗ. Чӑваш Ен ку ҫула хӑват памалли комплекспа тивӗҫтернӗ пӗртен-пӗр регион. Республикӑра инфратытӑм йӗркелени электромобильсен шутне 2030-мӗш ҫул тӗлне 4 пине ҫитерме пулӑшмалла. Экологи культури тата ҫутҫанталӑкпа перекетлӗ усӑ курмалли ҫулталӑкра ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. За 30 минут она зарядится на 80%. 80% хватит по городу поездить несколько дней. Александр Андреева электромобильпе ҫӳреме пӗтӗм условисем туса пани савӑнтарать. Мускавран ҫӗнӗ тимӗр утпа ҫитнӗскер Чӑваш Республики аталанса пынине палӑртать. Станци Шупашкарта пур, халӗ вара М7 трасса ҫинче те. Давно катаешься? Нет. Тут куплено. Все это купил, да? Да, еще без миров вообще такой. Потому что заправка открывается, да? Потому заправка открывается, надо всех зарядиться. Поэтому решил купить. Да-да-да. Ну и как первое впечатление от машины? Хорошие. Хорошие? Приятные. Бензин хакланса пынӑ чухне электричествӑпа ҫӳреме йӳнӗрех те, меллӗрех те. Ҫут ҫанталӑка та сиен чылай сахалтарах кӳнине палӑртать электромобиль хуҫи. Тимӗр ут сахалран та 40-50 минут хӑватпа тулать. Ку вӑхӑтра апатланма та, лавккара кирлине туянма та, ытти ӗҫе пурнӑҫлама та вӑхӑт пур. Станци ҫаврӑну патӗнче вырнаҫнипе Мускава каякансем те, унтан килекенсем те унпа усӑ кураяҫҫӗ. Кунта тӳрех икӗ машина кирек хӑш вӑхӑтра та хӑват илеет. Тӑватӑ сехетре 35 проект. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем стратегиллӗ сессие пухӑнчӗҫ. Чӑваш Республикине аталантарма пулӑшакан халӑхшӑн кирлӗ проектсем шутласа кӑларчӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ултӑ ушкӑна пайланса ӗҫе пикенчӗҫ. Пуҫарусене шутласа кӑларма виҫӗ ене тӗпе хумалла. Пӗрремӗшӗ – экологи. Ӗҫсем ҫут ҫанталӑкӑн пуянлӑхӗсене упраса вӗсене тӗрӗс усӑ курассипе, каяшсене тирпейлессипе, тавралӑха упрассипе ҫыхӑнмалла. Иккӗмӗшӗ – социаллӑ тытӑм. Халӑхӑн ӗҫ майӗсене лайӑхлатасси, сывлӑх сыхлавӗ, хӑрушсӑрлӑх тата ытти те. Юлашки вара патшалӑх управленийӗпе экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене шута илмелле. Пӗтӗмпе 35 проект хатӗрленӗ. Чи ӑнӑҫлисене 18-шне палӑртса хӑварчӗҫ. Вӗсем Чӑваш Енри халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатма пулӑшмалла. Халӑха тата патшалӑх муниципалитет органӗсенче ӗҫлекенсене информаци парса тӑрассипе, мӗнле майлӑ ку проектсене аталантарасси пирки информаципе пулӑшас тесе шутларӑмӑр эпир. Пирӗн ку информацие электронлӑ майлӑ та пуҫтарса пыратпӑр эпир. Проектсене Чӑваш Республикин ҫирӗп аталанӑвӗн концепцине тӗпе хурса шутласа кӑларнӑ. Унпа килӗшӳллӗн 2030-мӗш ҫул тӗлне ял хуҫалӑх, хими, йывӑҫ хатӗрлекен, апат-ҫимӗҫ тытӑмӗнче 30 пин ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Пуҫарусен хакӗ 66 миллиард тенкӗпе танлашать. Вӗсен шутӗнче тасатмалли сооруженисем ҫӗклесси, хӑмлан ҫӗнӗ сорчӗсене шутласа тупасси, 18 ҫултан аслӑрах сусӑр ҫынсем валли нумай енлӗ реабилитаци центрне хута ярасси тата ытти те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑннисене тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн, ҫӗнӗ пуҫарусемпе савӑнтарнӑшӑн тав турӗ. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре 2024-мӗш ҫулти пӗрремӗш пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ял-хуласенчи ӗҫ коллективӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Сӑмахран, Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров Шупашкарти электромеханика колледжне ҫитрӗ. Ҫамрӑксемпе тата унта тӑрӑшакансемпе калаҫу ирттерчӗ. 2024-мӗш ҫул Чӑваш Енре ҫӗр аннемӗрпе ҫыхӑннӑ. Пӗрлехи информаци кунӗнче те ҫак ене тимлӗх уйӑрчӗҫ. Экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑка халалласа республикӑра 300 ытла ӗҫ-пуҫ иртмелле. Вӗсенче ҫамрӑксем те хастар хутшӑнма пултарӗҫ. Сӑмахран, Астӑвӑм сачӗ, Ешӗл Раҫҫей акцисем, Вӑрман олимпиади, сӑн ӳкерчӗксен конкурсӗ тата чылай мероприяти. Информаци кунӗн тепӗр пайӗ Чӑваш Енре сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарасси. аталантарасси тата физкультурӑпа, спортпа туслисене хавхалантарасси. 2020-2023 ҫулсенче республикӑра 48 спорт объектне ҫӗкленӗ тата юсанӑ. Чӑваш ҫӗрӗ хӑйӗн пултаруллӑ спортсменӗсемпе мухтанма пултарать. Сӑмахран, Ардалион Игнатьев, Валериан Соколов, Валерий Ярды пеккисене пӗлмен ҫын та ҫук. Вӗсенчен ҫитӗнекен ӑру та тӗслӗх илет. Шупашкарти электромеханика колледжӗн студенчӗ Артем Ильденеев та вӗсемпе хавхаланать. Йӗлтӗр йӗрӗ 2024 ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленет. Эпӗ ачаранпа спортпа питӗ туслӑ. Пӗчӗкренпе йӗлтӗрпе чупатӑп, футбол, волейбол тата теннис вылятӑп. Паян лыжня пуласси пирки пӗлтӗм. Эпӗ унта хутшӑнма шутлатӑп. Пӗрлехи информаци кунӗн тӗллевӗ – халӑх патне республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсене илсе ҫитересси, ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем ҫине хуравласси. Ҫакна Комсомольски тӑрӑхӗнче те лайӑх пурнӑҫларӗҫ. Унта Чӑваш Республикин спорт тата физкультура министрӗ Василий Петров пулчӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун республикӑри кашни иккӗмӗш ҫын сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Эппин, физкультура лапамӗсене хута яни спортпа туслашма майсем туса пани ахаль мар. Анастасия Сидорова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗршыври тӗп суйлав комиссине Владимир Путина пулӑшмалла алӑ пуснине ҫитерме пуҫларӗҫ. Иртнӗ эрнере 13 регион ҫак ӗҫе пурнӑҫларӗ. Вӑл шутра Чӑваш Ен те. Владимир Путина пулӑшмалла алӑ пуснине ҫӗнӗ ҫулчченех пухма пуҫларӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл 300 пин кирлӗ пулнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнаканӑн тӗп суйлав комиссине шӑпах ҫакӑн чухлӗ тӑратмалла. Миллион ытла алӑ пусни пухӑнни паллӑ ӗнтӗ. Апла пулин те ку ӗҫе кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗчченех тӑваҫҫӗ тата ҫырнине тӗрӗслеҫҫӗ. Владимир Путина пулӑшмалла республикӑри пур муниципалитетра та алӑ пустараҫҫӗ. Шупашкарта волонтерсем ку эрнере Мегамолл, МТВ-центр, Волжский, Каскад суту-илӳ центрӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, кӑрлачӑн 5-мӗшӗнче ҫӗршыври тӗп суйлав комиссийӗ пӗрремӗш кандидатсене регистрацилерӗ. Вӗсем Леонид Слуцкий тата Владислав Дованков. Хыҫҫӑнах Николай Харитоновран та документсем йышӑнчӗҫ. Регистрациленнӗ кандидатсем хӑйсен суйлав кампанине пуҫӑннӑ та. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӗл пеме вӗрентеҫҫӗ, пилотсӑр хатӗрсене вӗҫтерме хӑнӑхтараҫҫӗ, медицина пулӑшӑвӗ парас ӑсталӑхпа паллаштараҫҫӗ. Тюменре воин центрӑн инструкторӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Унта Раҫҫейри 11 регионтан 100 ҫын пӗлӳ илет. Вӑл шутра Чӑваш Енрен те пур. 620 сехет вӗренмелле. Вӑл 3 уйӑха тӑсӑлать. Ҫак тапхӑрта инструкторсем тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӑсталӑх лаҫҫисем, ятарлӑ ҫар операцинче пулнӑ салтаксемпе калаҫусем пулаҫҫӗ, экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Программа вӗҫӗнче кашни экзамен тытать. Паллах, пӗлӳ илни ҫинчен сертификат параҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн вӗреннӗ инструкторсем харпӑр хӑй регионӗнче уҫӑлакан воин центр филиалӗнче ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре вӑл кӑҫал «Звездный» ача-пӑча лагерӗнче алӑксене уҫмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев воин центр дирекцийӗпе иртнӗ ҫул вӗҫӗнче тӗл пулсан килӗшӳ туса алӑ пуснӑччӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Виҫҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗн авторӗ. Вӑл шутра 19 монографи. Истори наукисен 10 докторне тата 40 кандидатне хатӗрленӗ. Сӑмах Василий Дмитриев пирки пырать. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа Чӑваш Республикин патшалӑх истори архивӗ историк портретӗнчи уйрӑмлӑх паллисем курав хатӗрлерӗ. Василий Дмитриев историка ҫӗршывра кӑна мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Диплом е диссертаци ҫырнӑ чухне кашниех унӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпе усӑ курать. Вӑл Атӑлҫӑри тӑрӑхсен вӑтам ӗмӗрсенчи историне, чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне, паллӑ ентешсен пурнӑҫпе пултарулӑхне, халӑх сӑмахлӑхне тӗпченӗ. Шупашкар хулин историне те чылай тишкернӗ вӑл. Василий Дмитриевич Дмитриев пирӗншӗн, паллах, питӗ паллӑ, питӗ пысӑк тӗслӗх. Эпӗ унпа нумай ҫул пӗрле ӗҫленӗ. Вӑл вӑхӑтра эпӗ деканӑн ҫумӗ пулнӑ вӗрентӳ енӗпе. Российӑра 5-мӗш ҫӗнӗ специальность историк архивоведени уҫрӑмӑр. Вӑл енчен Василий Дмитриевич пире питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ. Мӗншӗн вӑл ӗҫе вӑл хӑй те питӗ лайӑх пӗлсе. Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институтӗнче Василий Дмитриев 40 ҫул ӗҫленӗ. Вӗсенчен 20-мӗшне директорта. Истори архивне вӑл 24 ҫултан ҫӳреме пуҫланӑ. Управӑшсен ӗҫӗ-хӗлне вӑл никамран аван ӑнкарнӑ. Ун пек ҫынсем сахал пулаҫҫӗ. А кунта выставкӑра пӑхса тунӑ чухне пӑхӑр-ха, халь пирӗн кам ҫакӑн пек документсене упраса, йӗркелесе тытса пырать. Вырӑсла калаҫ тотожный тесе, тотожный ҫын, мӗнле тӗплӗ. Кунта выставкӑра курма пулать вӗт, веҫех. Мӗнле ҫын вӑл, мӗнле ӗҫленӗ вӑл. Ун пек тӗплӗ ӗҫлекен ҫын паянхи кун ҫав тери сайра тӗл пулать. Истори архивӗнче Василий Димитриева халалланӑ уйрӑм фонд пур. Унта 6000 ытла документ упранать. Ку йышра ҫырусем, кун кӗнекисем, сӑн ӳкерчӗксем, рецензисем, статьясем, ҫывӑх ҫынсен хучӗсем те. Вӗсем пурте историкӑн пурнӑҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Вӑл вӗренни, ҫамрӑкранах хӑй ҫырнӑ, хӑйӗн аллипе ҫырнӑ документсем тата ӑна наградисем, тӗрлӗ-тӗрлӗ документсем пурте пирӗн патӑрта упранаҫҫӗ архивра. Ҫак документсемпе усӑ курса уҫрӑмӑр ӗнтӗ ҫак курава. Кунта кӑна кӑтартасшӑн мар, ытти организацисем, шкулсем тата студентсем кунта чӗнсе илсе кӑтартасшӑн ӗнтӗ. Василий Димитриев историкӑн кун-ҫулне халӗ унӑн вӗренекенӗсем тишкереҫҫӗ. Эппин, унӑн ячӗ ӗмӗрех халӑх асӗнче пулӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Чӑваш Ен тӗрлӗ регионти ҫӑмӑл атлетика ӑстисене пухать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Манежра Атӑлҫи тӑрӑхӗн первенствипе чемпионачӗ иртӗ. Вӑл 3 куна тӑсӑлӗ. Регион чысне хӳтӗлеме хатӗрленекенсенчен пӗри ҫӑмӑл атлетика енӗпе спорт мастерӗн кандидачӗ Дмитрий Иванов. Унпа пӗрле тренировкӑна Юлия Адюкова репортер та ҫитсе килчӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман спортсмен тени шӑпах Шупашкар каччи Дмитрий Иванов ҫинчен. Спорт тӗнчине вӑл 2014-мӗш ҫулта ура ярса пуснӑ. Ҫапах та Дмитрий Лисканюк тренер палӑртнӑ тӑрӑх, хӑвӑрт утассипе пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тума ҫамрӑка ҫӑмӑлах пулман. Тӗллев лартса ун патне талпӑнни, тренировкӑсене сиктерменни, ирхи зарядкӑсене ҫывӑрса юлмасӑр хутшӑнни ҫакӑ пӗтӗмпех пьедестал картлашкисем ҫине хӑпарма пулӑшнӑ та ӑна. Эпӗ спортпа 14 ҫултах туслашнӑ. Малтан шкулти ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Чӑннипе каласан, утасси мана малтан килӗшмерӗ. Кайрах вӑхӑт иртсен ҫак спорт тӗсӗ те кӑмӑла кайрӗ. Тренировкӑсем пирӗн кашни кунах. Эпир 20 ҫухрӑм таран утатпӑр. Дмитрий парӑнтарнӑ ҫухрӑмсене пӗрлештерсе шутласан тӗнчен ҫуррине те ҫаврӑнса ҫитме ҫитет. Эрнесерен тренировкӑсенче тар тӑкса вара каччӑ 120-150 ҫухрӑма яхӑн утать. Спорт манӑн ӳт-пӗве пиҫӗхтерчӗ, вӑл манран ҫын турӗ, палӑртать Дмитрий. Вӗренӗве те вӑл пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кӑҫал унӑн аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗнче диплом та хӳтӗлемелле. Хальлӗхе вара пӗтӗм шухӑш ҫӑмӑл атлетика енӗпе иртекен Атӑлҫи тӑрӑхӗн первенствипе чемпионачӗ ҫинчен. Унта Дмитрийӗн хӑвӑрт утса 10 ҫухрӑм парӑнтарма тивӗ. Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.